Al menos 32 personas sobrevivieron hoy al estrellarse en Kazajistán un avión de pasajeros que cubría la ruta entre la capital azerbaiyana Bakú y la ciudad rusa de Grozny. El Ministerio de Situaciones de Emergencias de Kazajistán ha informado de que todos los supervivientes han sido hospitalizados y algunos se encuentran en unidades de cuidados intensivos. A bordo de este accidentado Azerbaijan Airlines viajaban 67 personas, incluidos 5 miembros de la tripulación. Según datos preliminares, la explosión de un balón de oxígeno a bordo de la aeronave pudo ser una de las causas del siniestro. A la vez, Azerbaijan Airlines señaló que el accidente pudo haber sido provocado por el choque de la aeronave con una bandada de pájaros. En el lugar del siniestro se originó un incendio que fue sofocado por los bomberos, según fuentes de los servicios de emergencias kazajos. De acuerdo con el gabinete de crisis creado tras la caída del avión, la tripulación fue quien envió una señal de socorro y reportó un fallo en el sistema de control.